Takmu top Khabi Nambol dagi ngamee Thiyam Ibochouba na leingak Fisheries Department ka khutshamnaduna Manipur dagi Mutkhigadouraba Meitei Ngakra Brooder Size, Fry Size, amadi Fingerling Size yaona chaorakna lishing henna ngasi Takmu Experimental Fish Farm da Thadakhre. Ngakra Thadaba Duda Bishnupur District Fisheries Officer E. Rameshwar Amadi Yelho Nga Kaya Yokhatnaba Hotnabada Achouba Thodang Loriba Manipur ge Maming Lairaba Ngamee Sing Yauna Fisheries Department ge staff Kaya Su Sarugya K Ngasi Meitei Ngakra Thadaba Aduga Mari Leinana Ngamee Thiyam Ibochouba Hai Meitei Ngakra si Meitei gi Oinadi Laishon Tinson na Chingba Lai gi Thoram Singda Changdaba Yadraba Ngamakal Ama Oide Ngamakalasi Yokatpada Iramda Masiki Pad Turel Amade Pukrina Chingbada Mahosagum Lehenba Mathau Tarapadagi Fisheries Department ka khutshamnaduna Takmu Pata Ngakra Sing Ase Thadabani Haina Mahakna Funduke Ngakra Thadaba Aduda Sarugyakiba DFO Bishnupur Elangbam Rameshwar Nahai Iramda Masigi Atangba Ngamakal Ama Oiriba Meitei Ngakra Ngasi Ngamee Ibochouba Takmu Pata Thadariba se Lamdam Asigi Oinadi Achouba Khudol Amane Fisheries Department naso Lamdam Asidage Mutkhigadouraba Haina Mipainariba Ngamakal Kaya Yokhatnabagi Pandamda Fisheries Director Ge Meitei Makada Miyam ki Pukri na Chingba Singdasu Thadabahu Kre Makata nasu Thadakigane Masida Ngamee Kaya na Mateng Pangngingbagi Apamba Fongdorak Pagidamba Ngamee Singbu Thagatpa Fongdokli Haina Mahakna Makata Ke Manipur gi nga loinariba farmer sing da ju nga ji uraktaba thawaina loibase sigi nongma gi si nga ka jimdi khogi laishon ti chol ju yamna maruiba khogi indigenous oiba thadokna ba yadaba nga ka ma oibnina masi amutang yokhatpa ngamgadra haibagi wakolona yokhatchabigi bani takpada ngasi ahamba haidarisi ahambani agi site gidi aduga mathangdasu ai haidajagani ayamna musalaba matamsida khoi Manipur gi khwaiti mako oiba lasmol jaibo so hoi moi miyamjina suma ngasi leraktabasida moina mateng pamida nusibena department gi khusamnaraga loktakpa khoi ima tamu isida thadabige na tawraga tawni akhoina sida thadaribe maramdi atobada thadaba yai khoi sidi akhoina control tawbo ponina thadaba da moida khitang moida seb oigadra haina khoi somda thadajabani